Kesung keboi ahut ekerap aphan tini nangne pura Maisam nimarli abutung atum ahin pen pherangke amei kangni pon. Pirthe monit kesung keboi ahut kerap kepajortang atum aphan kaiketa tini nangne. Seta penang an atum ke rapdet tinidet lapuson atum ta do. Lasi bangso aputhak Nijang Karbi Anglong number 1 Duar Amla constituency arlo Vothatlangso Maisam nimarli abutung atum ahin pen Team Karbi Anglong kejapon Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli havar rongrup kapachingthur amo kevanpi lapen havar arat atum aphan ason ason kerap kepajor pen anparta monit kesung keduk atum aphan kerapdun aputhak CEM Ronghang asangho aphan pherangke amei along pen kachoro kepajorpon. Tangte alanglitum pen pherangke amei along pen kaningjepon alamthe arjupon ik sinang. Chengsi ration card asang akejoi pen kipipon achiklo ajonvan along. Same non puthotso achiklo pen abangke dali lapen sini ingti same ador kekom pen ilitum nangponlong lata chorore un-e lapen adunthu Orunodoi atangka achiklo ajonvan sari baroso atangka same longponlo lapente adunthu PM Kisan apoisa la same ilitum longponbomlo lapen Ayushman card isi kachelang a-card lake lakh pho pen akejoi pen chelang longpo pu laso a-card same nangronponlo lapen adunthu lake Lakhpati Baideo asoni la sitame ilitum aphan pipajirponlo inut pen suri kep atangka same nangpajirponlo lapen lo kacharli atum aphan scholarship pen chenglok cycle lapen scooty sitame nangronponlo lapen adunthu PMAY ahem kekim sitame nangrapponlo lapen toilet ahem kekim sitame ilitum aphan nerap nepijirpon lapente sakuri sitame ongdung atum aphan penang an atum aphan kipi kepajir thek apot sitame lapen non abangke puthot purthimi akemang longle apatta keron akejoi pen keronpon lakh isi an sose labangso alongle apatta sitame ronponlo lasi lahaihui keron keklem kedam keme ajoine si nelitum ahin pen kachoro pajirponlo lapen chorore un-e choro vek nangji, alangli ilitum kachinghonnei manthe parpik Doctor Tuliram Ronghang sir aphan sitame choro pajirpon pamelo lapen adunthu alangli aning keme pen pini la Karbi Anglong adang along sitame non iphoi kedamtang Zonal Festival mate Karbi Riso Nimso Rong Aje along ingkoi ra nerkep an bak do sitame laso along sitame alangli rapdunpet lapen alangli methang matha chetongdunpet lahaihui sitame ilitum choropon nangji lapen adunthu Diphu Taralangso along sitame non apor mate alangli CEM kedo pen hadak akerap kepijir pen alir alon kelang me ko-an lone ilitum chethekponlonglo la sitame alangliphan chorore un-e lapente ilitum dak Diphu town along sitame arje la thlot lahaihui sitame non ko-an lone kachingthur avarsai kedo lahaihui sitame langmepik ba kachingthur la-an keklem kedam sitame ilitum chorore un-e lapen dhorom do-an atum aphan sitame alangli rapdunpet lapen party song do-an atum aphan sitame alangli ahin pen cherap chetudunpet lasi lahaihui acherap kachetu apot ke alangliphan abangke ilitum ahin pen chorore un-e choro vek nangji sitame penang an atum abangke la song hamphang do-an lapen long ingkoi ra throk constituency along sitame kachingthur sitame padoponlo kai pen mathadam pulote non abangke chingthurpiklo along along sitame lapen ajahak atum abangke jongsi kachingthur do pusitame mane akeru pi ingtungte kaike sitame kasorsa lapen kiputot lasonsi sitame do sitame lahaihui abangke chokchelo lasi alangliphan abangke non apor non along abangke keba joining program sitame padoponlo laso joining program sitame alangli keklem kedam keme alangli keklem kedam alangliphan ning kachethe apotsi joining program along sitame pini abangke suri suri ba pharo pharo sitame kaike sitame akaprek kaprek a-party pen kejoin ketheklong ke alangli keklem kedam keme ajoinelo lasi alangliphan chorore un-e sitame kelong lahai ahormu kelonglelang ba me lang tovar kelelelang adim sitame itum ingsamjin pensi mane chingki chingvaipon nang chohangpon nang alo pulote ilitum plengvekji longvekji la talo lapente penang an atum abangke mane alangliphan kaike apor along sitame kasorsa kaike sitame kasorsa ba kangton keputot lahaihui sitame do, disi laso abangke chokche, lapen alangliphan ilitum kachinghon nai, CEM Doctor Tuliram Ronghang alangliphan abangke kaike sitame kiputot kipusi kangton lapen amephi me kekai lapen kithi lahai kapathitoi, laheihui keklem kedam abang klemkledet nangji, laheihui keklem abangke alanglitum si amethang si apap chiroji, lasi laheihui abangke klemkledet nangji. Alangliphan kaike sitame ilitum me-et mesen kaike tame jakong horang si pidun nangji, lapen alangliphan kaita ilitum mane ahirjume si pidun nangji. Si alangli jonghele ington putot jat pusitame alangliphan rat ahirjume do, rat ahirjume do pen ajoine lapen Arnam sitame hirjume piponsi ajoine si pini an tame alangli CEM arpu sitame dolongbomlo. Lasi alangliphan sitame nelitum ahin pen abangke choro pat, mane choropik anlo, choro resi un-elo, keklem kedam keme kachingthur avarsai keklem kedam ponthek, laheihui ajoine abangke ilitum choro re un-e. Lasi jongsi la alangliphan kangton kipu lahai atum aphan an abangke alanglitum si apap chiropo lapen klemkledet nangji, kevangji apor along abangke laso keklem kedam ke abangke chokchepiklo. Lasi nangli jongsi keklem kedam atum aphan si neli pudam ingtung, nangli jongsi ning thin mesen pulote nangli kemang ason sitame chunji lapen Arnam sitame nanglilong nangchedondunji. Sitame nangli keklem kedam jongsi heno pulote ketia ta nangli kemang ason sitame chunche lapen Arnam sitame nangchedondunde. Lasi ning mesen ning ithir-et pen dolo pulote ilitum along kaike sitame Arnam ahirjume longpon pulote ilitum akemang ason an sitame chunji lalo. Lapen te ilitum non apor along abangke kaike sitame laso border alamthe aputhak abang kaike sitame kahuri sai laso abang do lapen terset tungset laso kachesong sitame do. Lasi laheihui sitame ilitum ingsamjin pensi chingki chingvai pon nangji. Laheihui lo pulote itum lahai sitame chunponvekji. Lapen neli ahin pen non kevangji ningkan 2026 aningkan along MLA election sitame nanglebomlo. Lasi labangso MLA election along abangke ilitum cherap chitudunvek nangji. Ma dule ticket long pusitame laso BJP sorkar aphan pahaivek nangji, BJP aparty non MLA bangphli bangpho dolo, laso along sitame alanglitum aphan pahaivek nangji, ongdung avote pen pilonang, la non rat do-an atum sitame, lasi laso hailo pulote ilitum non kelongpon mate kachingthur avarsai ansosi ilitum akelongpon doji, lasi laheihui sitame ilitum ahin pen choningripon. Lapen neli kejutsi kachoningri kangtung ke lason helo, manthe parpik CEM Doctor Tuliram Ronghang sir aphan kachoningri kangtung. Nelitum dak Baithalangso ahavar along parai, Dolong parai lapen Ku parai along abang mane thedung mate mesen asonsi doji, ilitum kachinghon-ai Thong Nokbe akumlin sitame ladak nang-e nangsompi asonte meji. Ku parai abangke Thong Nokbe akumlin si nang-e nangsompi asonte pu la kini ali along lalo pulote athir doji, lasonsi chemathalo. Lapen ha parai abangke Ru Semson Sing Ingti akumlin sitame nang-epi nangsompi asonte nelitum ansosi alangliphan choropikji lapen ning sampikji lapen kevangji apor along sitame alangliphan kaiketa cherap chitu abangke dovekpo.